Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hiuv, duqv hoqc liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Laengz zingh Tin-Hungh zoux Ziouv zoux Hungh, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Meih za'gengh longx gauh longx nyungc-nyungc, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Weic zuqc yie duqv siang-yungz jiex, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maiv gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv maiv gengh yietc liuz hnaangx, Ziouv maiv gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yie, maiv goiv yie. Yiem naaiv hnoi cuotv taux waac hnoi muonz, Ziouv hnamv yie liuz maiv goiv yie. Zoih hoc nyei bun mienh duqv njoux, Ziouv hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maiv gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv maiv gengh yietc liuz hnaangx, Ziouv maiv gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yie, maiv goiv yie. Lungh muonz yie buatc hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Hei nyei njang biux mengh Ziouv nyei en bun yie yaac njoux yie nzuonx daaih. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei njang caux hnamv yie liuz maiv jouh. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh muonz yie buatc hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Hei nyei njang biux mengh Ziouv nyei en bun mbuo. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie Yie nyei hnyouv jangx taux Yesu, maaih hnoi nyei jangx biux mengh meih ziux goux jienv yie, mangc jienv yie. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yie liuz maiv jorm. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziux goux yie. Maiv maaih haaix dauh hnamv meih hnangv Ziouv. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoh Dorn Yesu, sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziux goux yie. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziux goux yie. Ov, mienh zaangc Diex, yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv gengh laengz zingh haic Ziouv. Ziouv se I^saa^yaa gorngv, I^saa^yaa se benx Ziouv nyei douc waac mienh. I^saa^yaa gorngv, Ziouv ganh ndaam yie mbuo baengc tongx, tengx yie mbuo seix naanc. Gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu daic mingh haiz nangh daaih ziangh jienv tengx yie mbuo yietc liuz seix. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm yie mbuo yietc zungv nzuonx daaih duqv juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, duqv juangc jienv yiem naaiv baaux nzung ceng Ziouv. Naaiv se Ziouv nyei en, naaiv se Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo zuiz-mienh. Ziouv nyei fuqv njiec taux yie mbuo laanh laanh mienh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. A'hneiv Ziouv nyei en, Ziouv ih ndorm yie mbuo zoux nyei yaac tov Ziouv dorh jienv yie mbuo yietc zungv zoux nyei hnamv Ziouv Tin-Hungh, ei jienv Ziouv nyei za'eix, ei jienv Ziouv nyei waac, yaac tengx yie mbuo dauh dauh jorm jienv hnyouv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, yaac tengx jienv Ziouv nyei bou bun ninh maaih qaqv nyei zunh doz, dorh yie mbuo, tengx yie mbuo lingh wuonh haih hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Dorh ziex haic Ziouv oc. Ceix mbuo koi ziangh hoc nor daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Ging-Sou njaaux taux fongc horc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Meih siou jaaix yiem haic, meih hnyouv yiem mbuo. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouc laanh oix zuqc bun Ziouv ganh hnyouv dingc, bun hnyouv oix zuqc buangh hnyouv maiv korv-fiqv. Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi ei nyei fongc horc. Tin-Hungh ziouc ceix en ceix fuqv meih mbuo. Gorx-youz, Tin-Hungh hnamv mbuo. Yie tov meih zorqv ganh bun Tin-Hungh, hnangv ziex nyei ga'naaiv fongc horc bun Ziouv, maaih maengc cing-nzengc benx zaangc Tin-Hungh. Oix zuqc bun Ziouv yienx mbuo nyei hnyouv, fongc horc weic ziex duqv Ziouv nyei en zingh, fongc horc weic biux mengh gorngv Yesu zoux Ziouv, fongc horc weic benx zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv koi mingh wuov Yo^han Sou 8 zaang 31 yiemc mingh taux 36 yiemc. John chapter 8, verse 31 to 36. Yo^han Sou 8 zaang 31 yiemc mingh taux 36 yiemc. Janx nyei hoc-dauh ih hnoi yie gorngv taux orqc, from bondage to freedom. Mbuo Mienh nyei waac gorngv duqv bungx nqoi yiem mienv fai zuiz nyei nouh. Fai nor gorngv taux mbuo Ging-Sou nyei waac nor, zien leiz bungx nqoi zuiz-mienh. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor, mbuo juangc jienv doqc liuz, mbuo doqc liuz Ging-Sou, mbuo mangc muonc deix orqc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yesu gorngv mbuox sienx wuov deix Yiutai Mienh. Ninh gorngv nyei waac naaic, ninh gorngv taux mbuox taux dongh sienx Yesu nyei mienh, mv baac ninh mbuo benx Yiutai nyei mienh. Ninh hnangv nor gorngv, Se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx. Meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz. Zien leiz yaac oix bungx nqoi meih mbuo. Ninh mbuo dau, Yie mbuo zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, yietc liuz maiv tengx haaix dauh zoux jiex nouh. Wuov nyungc meih fungc gorngv yie mbuo duqv bungx nqoi? Yesu dau ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh. Zoux nouh nyei mienh maiv haih yietc liuz caux biauv-ziouv yiem, kungx cien dorn yietc liuz hnangv. Se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx nqoi meih mbuo, meih mbuo za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh. From bondage to freedom orqc. Duqv bungx nqoi yiem mienv fai yiem zuiz fai zien leiz bungx mbuo nqoi. Zien leiz bungx nqoi zuiz-mienh. Hnangv nor bungx nqoi zuiz-mienh oix zuqc hnangv nor ziangh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo njaaux mbuo ih ndorm orqc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih, laengz zingh meih weic zuqc meih bungx nqoi yie mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Weic Yesu Giduc zoux nyei gong, weic zuqc meih nyei waac zien leiz. Hiuv duqv zien leiz, yie mbuo sienx meih zien leiz, weic zuqc Yesu zoux nyei gong, yie mbuo ziouc duqv bungx nqoi. Zaangc Diex, bungx nqoi nyei mienh mv horpc zuqc aengx daaux nqaang nzuonx mingh, aengx bun zuiz aengx gunv nzunc yie mbuo nyei maengc. Mv baac horpc zuqc yie mbuo bungx nqoi nyei, bungx nqoi daaih zoux kuv sic, bungx nqoi daaih fu-sux Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei waac, laengz zingh meih nyei en zingh yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm. Yie mbuo taux naaiv daaih zueiz jienv naaiv, mv zeiz gorngv yie mbuo za'bouc taux naaiv daaih. Ziouv ken yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo oix haiz taux meih nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong bun yie mbuo haih haiz, bun yie mbuo haih hoqc meih nyei waac, yaac gauh jienv jiex bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux gorngv from bondage to freedom naaic, jienv nyei bun mbuo, mbuo zinh ndaangc mbuo maaih ziangh hoc orqc, doix-doix mienh, laanh laanh mienh oix hiuv duqv zien leiz naaic haaix nyungc nyei. Ih ginv lungh ndiev ih zanc nyei ziangh hoc mv baac maaih mienh nyei, ninh mbuo oix lorz taux zien leiz naaic hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo oix bungx nqoi. Mv baac yie sienx dingc Ging-Sou njaaux naaiv, kungx nduqc nyungc hnangv, kungx nduqc nyungc haih hiuv duqv orqc, fai kungx nduqc nyungc zien leiz naaic se mbuo hiuv duqv Yesu Giduc. Weic zuqc Yesu ganh gorngv orqc, ninh se zien leiz. Cuotv liuz hiuv taux Yesu Giduc naaic, mbuo mv hiuv duqv zien leiz. Weic naaiv yiem mbuo deic-bung nyei naaiv lungh ndiev maaih ziex nyungc haiz taux ziex nyungc, hiuv duqv zien fai jaav, mbuo Janx nyei waac gorngv information, ziex nyungc camv nyei cuotv daaih orqc. Mbuo hiuv duqv nyungc zien, hiuv duqv jaav orqc. Mbuo hiuv duqv zien jaav weic zuqc mbuo hiuv duqv zien nyei jauv yiem naaiv Ging-Sou. Se gorngv mbuo hiuv duqv zien nyei naaiv Ging-Sou liuz nor, haaix nyungc cuotv daaih doix-dekc Ging-Sou, mbuo hiuv duqv naaic jaav mi'aqv. Hiuv duqv zien leiz nyei mienh orqc, oix zuqc ziangh ei zien leiz. Hiuv duqv zien leiz nyei mienh orqc, oix zuqc zunh zien leiz. Naaiv jienv nyei orqc, mv daan gorngv mbuo hiuv hnangv, hiuv naaic mv gaux, hiuv nyei mienh oix zuqc ei, hiuv nyei mienh oix zuqc mbuox mienh taux zien leiz nyei jauv. Weic naaiv zoux haaix nyungc hiuv nyei mienh oix zuqc ziangh ei zien leiz, hiuv nyei mienh oix zuqc mv daan gorngv mbuox mienh taux zien leiz, oix zuqc zunh zien leiz orqc. Dongh hiuv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc zoux weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Baulo ninh gorngv, Baulo ninh gorngv ziangh hoc oix taux, mienh oix ngaengc maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz, kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei sic. Baulo ninh mbuox taux Ti^mo^tai yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou 4 zaang 3 yiemc gorngv, setv mueiz nyei nyutc zeiv, setv mueiz nyei ziangh hoc naaic, mienh camv naaic oix hnangv nor. Ninh mbuo oix lorz, oix muangx dongh wuov mienh gorngv dongh ninh mbuo oix muangx nyei. Se gorngv meih gorngv mienh oix muangx nyei deix naaic, mienh camv muangx. Ih zanc mbuo buatc maaih ziex cin ziex waanc nyei mienh mingh camv gorx zueiz jienv muangx dongh ninh mbuo oix muangx dongh mienh gorngv nyei. Mv baac dongh wuov maaih gorn-buonv nyei doz, dongh zien leiz wuov deix orqc, camv nyei ninh mbuo mv oix muangx taux naaic. Mv baac zien leiz naaic dongh bungx nqoi ninh mbuo wuov nyungc, ninh mbuo mv oix muangx taux naaic. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv orqc, yiem Yo^han Sou 8 zaang 32 yiemc, Yesu gorngv orqc, meih mbuo ziouc hiuv zien leiz, zien leiz yaac oix bungx nqoi meih mbuo. Zien leiz naaic haaix nyungc orqc? Zien leiz naaic kuv fienx orqc. Zien leiz naaic se Yesu. Zien leiz naaic dongh Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv zien leiz wuov. Naaic jienv nyei bun mbuo orqc, se gorngv mbuo hiuv, mbuo zipv, mbuo ei zien leiz orqc. Zien leiz jangx jienv orqc, zien leiz naaic Yesu Giduc. Se gorngv mbuo hiuv, mbuo zipv, mbuo ei jienv zien leiz nyei mienh, mbuo ziouc duqv bungx nqoi. Bungx nqoi yiem haaix nyungc orqc? Bungx nqoi yiem mienv, bungx nqoi yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei qaqv, yiem mienv nyei qaqv orqc. Liuz mbuo mv zuqc zoux mienv nyei nouh, mv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Duqv bungx nqoi naaic hnangv nor, ndongc naaiv longx. Se gorngv mbuo duqv bungx nqoi nyei mienh aqv, mbuo fungc oix aengx daaux nqaang nzuonx mingh, aengx zoux nzunc mienv nyei nouh, aengx oix zoux nzunc zuiz nyei nouh? Naaic naaic hungh hec nyei dau orqc, mv oix lorqc, mv oix hnangv nor orqc. Mv oix mbuo hnangv nor zoux. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi mbuo mangc i nyungc oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, mbuo hnangv nor yiem mienv yiem zuiz nyei nouh. Mbuo zinh ndaangc mbuo Janx nyei waac gorngv mbuo bondage to Satan and sin. Mbuo benx wuov zuiz nyei nouh, benx mienv nyei nouh zinh ndaangc naaic. Mv baac liuz yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo duqv bungx nqoi. Mbuo duqv bungx nqoi daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv baac da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, yiem mienv caux zuiz nyei nouh, da'yietv nyungc mbuo mangc taux, sorng mbuo mv hiuv duqv bungx nqoi naaic maaih jaax-zinh nor. Zuov taux mbuo hiuv duqv gorngv duqv zoux nouh nyei kouv. Baamh mienh hnangv nor, meih mv hiuv duqv haaix nyungc kouv, mv hiuv duqv zuiz haaix nor hoic mbuo, mv hiuv duqv mienv hoic mbuo ndongc haaix kouv oc, mbuo duqv bungx nqoi daaih mbuo mv zieqv duqv en zingh. Naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc ih jaax oc, zinh ndaangc mbuo domh mienh wuov baan oc, mbuo buatc sienx mienv nyei jauv oc, hoic ninh mbuo, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo zieqv duqv ndongc haaix kouv. Lunx baan ninh mbuo mv guen mv goux oc, sienx Tin-Hungh daaih mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh, weic zuqc ninh mbuo mv duqv hoic jiex. Yesu gorngv oc, ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh. Yo^han Sou 8 zaang 34 yiemc. Sienx Yesu nyei mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. 1 Yo^han Sou 3 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc gorngv, Haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Yesu gorngv oc, mengh nyei bun mbuo mangc taux naaic, ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox mbuo, naaiv zeiz hnangv nor. Ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc baamz zuiz naaic mienv nyei naamh nyouz naaic hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic mbuo baamz jienv zuiz mingh. Weic naaiv oc, mbuo benx mienv nyei nouh, benx zuiz nyei nouh. Ninh gorngv taux hnangv nor, mv baac Yesu hnangv nor mbuox taux naaiv deix Yiutai Mienh oc, ninh hnangv nor zunh taux naaic mbuox Yiutai Mienh. Yiutai Mienh ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo ceng-hlo, ninh mbuo mv zieqv duqv ninh mbuo ganh qiemx zuqc nyei. Ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo dau Yesu, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo naaic zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, yietc liuz mv tengx jiex haaix dauh mienh zoux jiex nouh. Wuov nyungc meih fungc gorngv yie mbuo duqv bungx nqoi? Yo^han Sou 8 zaang 33 yiemc oc. Se gorngv mbuo mangc domh jien nyei sou oc, mbuo mangc domh jien wuov buonv sou Judges oc, mbuo buatc nyei I^saa^laa^en nyei fingx zuqc domh fingx mienh oc, siec fingx mienh zorqv ninh mbuo mingh zoux bou. Dongh Yesu gorngv nyei waac ziangh hoc mbuox taux mv deix Yiutai Mienh nyei ziangh hoc, ninh mbuo zoux jienv bou nyei. Ninh mbuo norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo zoux jienv Lomaa nyei bou. Ninh mbuo zuqc siec norm fingx, domh fingx mienh zorqv ninh mbuo zoux bou oc. Mv baac yiem ninh mbuo hnyouv ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo a'hneiv gorngv, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo naaic mv zoux jiex mienh nyei nouh. Mv baac Yesu gorngv nyei naaic, ninh gorngv nyei waac naaic mv zeiz gorngv oc, mv zeiz gorngv taux ninh mbuo nyei, mv daan gorngv kungx ninh mbuo sin zoux hnangv. Mv baac Yesu gorngv nyei waac bun taux ninh mbuo oc, ninh mbuo, Yesu gorngv naaic, mbuo mv sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo zoux mienv nyei nouh. Mbuo mv sienx Yesu naaic, mbuo zoux zuiz nyei nouh. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo hnangv nor, mv baac ninh mbuo mv zieqv duqv naaic. Yesu gorngv jienv mengh nyei mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox mbuo, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh se zoux zuiz nyei nouh. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh. Naaic mengh nyei bun taux mbuo. Weic naaiv mbuo duqv bungx nqoi nyei mienh oc, mbuo nyei mbiuv naaic zuqc bun mienh haih mangc duqv hiuv, haih mangc duqv cing, haih mangc duqv buatc, haih mangc duqv nqaengc. Mv haih baamz jienv zuiz mingh. Baamz jienv zuiz mingh mv joux waac nor, Janx nyei waac heuc habitual, guenx yiem meih nyei maengc nyei. Naaiv mv zeiz gorngv oc mbuo ndorpc fai mbuo, you know, nzunc baav mbuo ginv dorngc fai, mv zeiz hnangv nor. Mv baac naaiv naaic dongh yiem mbuo maengc mbuo nyei nzuih, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv oc, mv baac liuz mbuo zoux nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic, zuiz zanc-zanc zoux jienv mingh, dongh wuov nyungc zoux guenx nyungc zuiz. Naaic ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Naaic ninh jiex ninh gorngv mbuox mbuo naaic hnangv nor, Yesu porv mengh gorngv taux liuz Yesu njiec daaih ninh mv bieqc hnyouv oc. Yesu gorngv mbuo zoux zuiz nyei mienh naaic, mbuo zoux zuiz nyei nouh, mbuo zoux mienv nyei nouh, weic zuqc baamz jienv zuiz mingh naaic hnangv nor. Ninh mbuo laaic duqv Yesu gorngv ninh mbuo zoux mienh nyei nouh. Liuz Yesu porv mengh, Yesu hnangv nor porv mengh oc, Yesu gorngv oc, zoux nouh nyei mienh maiv haih yietc liuz caux biauv-ziouv yiem, kungx cien dorn yietc liuz hnangv. Se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx meih mbuo nqoi oc, mbuo za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh. Yo^han Sou 8 zaang 35 yiemc taux 36 yiemc. Zoux nouh nyei mienh caux zien dorn nyei mienh naaic mv fih hnangv. Ninh gorngv taux hnangv nor, yie gorngv mbuo mv bieqc hnyouv nor, yie gorngv nzunc waac-fangx bun mbuo mangc. Gorngv taux hnangv zinh ndaangc zoux nouh nyei mienh caux biauv-ziouv nyei mienh. Biauv-ziouv nyei mienh maaih jienv dorn oc, zoux nouh nyei mienh naaic mv gunv gorngv yietc liuz haih caux buonc mienh yiem, yietc liuz haih zoux nouh. Mv baac m'dauh nouh nyei mienh naaic yietc liuz mv haih duqv haaix nyungc dongh cien dorn haih duqv nyei. Nyungc-nyungc naaic dongh die nyei naaic, biauv-ziouv nyei naaic, kungx cien dorn ganh haih duqv hnangv. Nouh nyei mienh naaic mv gunv meih zoux gong ndongc haaix kouv, mv baac meih mv haih duqv yietc nyungc. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo zoux zuiz nyei nouh, zoux mienv nyei nouh naaic, mbuo mv haih duqv yietc nyungc dongh cien dorn Yesu Giduc bun nyei. Kungx Yesu Giduc bun dongh yietc liuz nyei maengc oc, haaix nyungc dongh yietc liuz nyei maengc, dongh orn-lorqc, dongh haih maaih caux Zaangc Diex jiu tong, kungx Tin-Hungh hnangv oc bun dongh deix. Naaiv jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo zoux nouh nyei mienh, zoux zuiz nyei nouh, zoux mienv nyei nouh naaic, mbuo mv haih duqv mv deix. Naaiv kungx cien dorn duqv hnangv. Naaiv jienv bun mbuo, ninh gorngv, se gorngv zoux zuiz nyei mienh, mbuo benx zuiz nyei nouh. Zoux zuiz, baamz jienv zuiz nyei mienh, mbuo benx mienv nyei nouh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Weic naaiv Lomaa Sou ninh gorngv taux gorngv zuiz nyei jaax-zinh se zuqc daic. Lomaa Sou ninh gorngv 6 zaang 13 ninh gorngv, maiv dungx bun sin zaangc zoux haaix nyungc oc, zoux zuiz. Mv dungx bun meih nyei sin yietc nyungc oc, m'zing fai ni, m'normh fai ni, buoz fai ni, zaux fai ni, sin zaangc nyei nyungc-nyungc naaic, mv dungx bun yietc nyungc haih zoux zuiz. Longc zoux waaic nyei sic. Mv gunv buoz, m'zing, m'normh fai nyungc-nyungc haih zoux waaic nyei sic. Mbuo haih mangc waaic nyei sic, haih muangx waaic nyei sic, haih gorngv waaic nyei sic, haih mingh waaic nyei dorngx. So mv dungx bun sin zaangc yietc nyungc haih zoux waaic nyei sic. Daaux nzuonx oix zuqc fungx ganh bun Tin-Hungh hnangv daic mingh mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih nor, yaac zorqv sin nyei nyungc-nyungc bun Tin-Hungh zoux longc zoux horpc nyei jauv. Naaiv bun mbuo mangc taux oc, zinh ndaangc naaic mbuo hnangv nor, yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem mienv buoz-ndiev. Se gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc zoux horpc nyei sic. Zoux mienv oc fai zoux zuiz nyei nouh, hnangv haaix nor haih duqv bungx nqoi? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Nouh ganh mv haih bungx nouh. Yiem zinh ndaangc ninh mbuo gorngv taux waac-fangx naaic, zoux nouh nyei mienh naaic, ninh mbuo ganh mv haih bungx ninh mbuo ganh. Yie zoux mv dauh mienh nyei nouh naaic, mv haih gorngv maaih hnoi yie oix bungx yie ganh oc. Zoux nouh nyei mienh naaic, oix zuqc kaux ganh dauh mienh, oix zuqc maaih ganh dauh mienh daaih zuoqc ninh mbuo, oix zuqc maaih ganh dauh mienh daaih maaiz ninh mbuo. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh naaic, mbuo mv haih bungx mbuo ganh, mbuo mv haih njoux mbuo ganh. Oix zuqc maaih dauh mienh, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nyei nziaamv oc, zuoqc mbuo, maaiz mbuo. Mv daan gorngv zuoqc mbuo, maaiz mbuo nzuonx taux bungx nqoi mbuo daaih. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux Ging-Sou naaic ninh hnangv nor njaaux taux oc. Yiem Yo^han Sou 8 zaang 32 yiemc gorngv, meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz, zien leiz oix bungx nqoi mbuo. Yiem 1 Yo^han Sou 8 zaang 36 gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx nqoi meih mbuo, meih mbuo za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh. Tin-Hungh hnangv nor bungx nqoi mbuo. Maaih hnoi nor, zien leiz hnangv nor bungx nqoi mbuo. Maaih hnoi mbuo haiz mienh gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv bun taux mbuo, gorngv taux gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv. Se gorngv mbuo zipv Yesu Giduc, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo haiz taux zien leiz hnangv nor, gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Da'faam hnoi ninh paav nangh daaih, mbuo haiz taux naaic liuz, mbuo zipv naaic zien leiz yiem mbuo nyei maengc. Yiem hnoi daaih Singx Lingh njiec daaih zoux gong yiem mbuo nyei maengc, meih mbuo ziouc duqv bungx nqoi yiem mienv nyei qaqv, yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei qaqv, yiem zuiz nyei buoz-ndiev daaih fu-sux Tin-Hungh oc. Zuiz-mienh naaic mv haih bungx mbuo ganh cuotv liuz Yesu Giduc. Yesu Giduc daaih zoux nyei gong naaic hnangv nor. Wuov zuqc hnoi mbuo hiuv duqv gorngv yiem mienv caux zuiz nyei nouh duqv bungx nqoi daaih nor, mbuo hnangv nor duqv bungx nqoi se bungx nqoi yiem Yesu Giduc caux zien leiz. Freedom in Christ and truth oc. Tin-Hungh naaic jienv bun mbuo mangc taux zien leiz wuov joux waac. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh yietc liuz gorngv zien. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv yie gorngv mbuox mbuo, cuotv liuz Tin-Hungh mv maaih nyungc zien oc. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo hiuv duqv nyei, mouz laanh mienh mbuo zingx mbuo ganh naaic, mbuo maaih ziangh hoc mbuo gorngv jaav, gorngv-baeqc, gorngv hmuangv. Dauh dauh mienh yiem faix mingh taux hlo, mouz laanh mienh. Nduqc dauh mienh oc, dongh gorngv zien dauh se Tin-Hungh hnangv, weic zuqc Tin-Hungh yietc liuz gorngv zien. Ging-Sou ninh gorngv, yietc nyungc mv goiv yienc yiem naaiv lungh ndiev naaiv, Tin-Hungh yietc liuz maiv haih gorngv-baeqc. Hipv^lu Sou 6 zaang 18 yiemc. Se gorngv Tin-Hungh gorngv-baeqc nor, mbuo mv haih bungx hnyouv ninh oc. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh mv gorngv-baeqc, mbuo haih bungx hnyouv ninh nyei waac. Weic naaiv Hipv^lu Sou oc, 6 zaang 18 yiemc ninh gorngv, yietc nyungc naaic mv goiv yienc naaic, Tin-Hungh maiv haih gorngv-baeqc, ninh gorngv nyei cuotv daaih ei nzengc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo zoux longx nyei sic, mbuo duqv Tin-Hungh fuqv oc. Nzunc baav mbuo nyei maengc mbuo mv buatc oc, mv baac zaih dangh nziouv zanc deix baav yiem mv seix mbuo mv duqv, mv baac dongh dingc hnoi mbuo buangh Tin-Hungh wuov seix mbuo duqv zipv. Dongh mbuo souv jienv ninh nza'hmien nyei ziangh hoc. Deix Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux nyei zuiz zuqc dingc, deix baav yiem naaiv mbuo mv zuqc dingc oc. Zaih dangh nziouv zanc maaih hnoi oc, taux dongh Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi, mbuo piatv mv ndutv. So naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux yietc nyungc naaiv zien oc, mbuo hiuv duqv taux gorngv zien leiz naaic, Tin-Hungh yietc liuz mv gorngv-baeqc. Mbuo haih bungx hnyouv duqv ninh. Mv daan naaic hnangv, Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh naaic maiv haih gorngv-baeqc nyei Tin-Hungh. Tidatc Sou 1 zaang oc, 1 yiemc. Tin-Hungh naaic 1 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc naaic, Tin-Hungh naaic ninh mv haih gorngv-baeqc Tin-Hungh. Naaiv yietc nyungc mbuo haih kaux duqv wuonv naaic hnangv nor. Weic naaiv nyungc-nyungc mbuo buatc naaiv seix zaangc naaiv, mbuo weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, jienv jiex mbuo kaux daaih naaic Tin-Hungh. Jien fouv mbuo buatc yiem naaiv deic-bung naaic, haaix dauh oix mbuo ginv nor, ninh mbuo gorngv-baeqc nduov mbuo, nduov mbuo ginv jienv ninh nor, njang hnoi ninh yienc mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh gorngv hnangv nor, ninh daaih hnangv nor cuotv. Weic naaiv mbuo haih kaux duqv ninh nyei waac. Tin-Hungh gorngv zien oc, maiv gunv baamh mienh mv muangx, gorngv taux zien nyei eix leiz oc. Da'yietv naaic zien nyei eix leiz naaic hnangv nor, zien nyei eix leiz naaic Tin-Hungh yietc liuz gorngv zien. Tin-Hungh naaic ninh mv haih gorngv-baeqc. Ninh zeiz mv gorngv-baeqc Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc Tin-Hungh gorngv zien, mv gunv gorngv baamh mienh mv oix muangx. Yiem naaiv seix zaangc mbuo buatc nyei oc, Zinh ndaangc douc waac nyei mienh gorngv zien, baamh mienh mv muangx, zorqv ninh mbuo douc waac mienh ding oc. Mbuo haiz daux gaux mbuo ganh gorngv ziex nyungc gorngv taux naaic. Yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc maaih ziex dauh zorqv ninh mbuo hoic ninh mbuo, zorqv ninh mbuo zoux ziex nyungc hoic nyei jauv. Weic zuqc haaix nyungc? Mv gunv gorngv baamh mienh mv oix muangx, mv baac Tin-Hungh yietc liuz gorngv zien. Weic naaiv Yo^han Sou 8 zaang 40 Yesu gorngv oc, Yie kungx gorngv dongh yie haiz Tin-Hungh gorngv jiex nyei zien leiz mbuox meih mbuo, mv baac meih mbuo oix daix yie. Yesu Giduc gorngv zien leiz mv gunv baamh mienh mv oix muangx. Tin-Hungh nyei waac gorngv zien leiz mv gunv baamh mienh mv oix muangx. Weic naaiv mbuo buatc nyei zoux haaix nyungc mienh nzorng Tin-Hungh, zoux haaix nyungc mienh nzorng zaangc Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac gorngv zien leiz nuqv taux mbuo nyei maengc. Diuh nyungc naaic mienh sienx naaic ninh mv nuqv taux ninh mbuo nyei maengc oc. Kungx Tin-Hungh nyei waac hnangv nzuqc laic nor nzopv taux mbuo nyei maengc, mienh cingx daaih nzorng. Mv daan gorngv Tin-Hungh naaic, ninh mv goiv yienc, mv gunv gorngv mienh mv oix muangx oc. Tin-Hungh nyei waac naaic mv goiv yienc, mv gunv gorngv mienh camv mv zipv, mv gunv gorngv mienh camv mv muangx, ninh nyei waac yaac mv goiv yienc. Mv gunv gorngv mienh camv mv zipv, ninh nyei waac yaac mv goiv yienc. Yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 89 yiemc ninh gorngv, O Ziouv aac, meih nyei waac yiem lungh gu'nguaaic liepc wuonv taux yietc liuz. Tin-Hungh nyei waac naaiv ih zanc yietc nyungc naaiv yiem naaiv seix zaangc mbuo hoqc liuz. Weic naaiv yie kungx gorngv mbuox mbuo zuqc doqc Tin-Hungh waac, zuqc doqc Tin-Hungh waac weic zuqc haaix nyungc oc? Nyungc-nyungc mv goiv yienc mbuo taux tin-dorngh naaic, Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo taux wuov tin-dorngh ninh nyei waac daaih mv goiv yienc fih hnangv nyei. Mv gunv gorngv nyungc-nyungc jiex nzengc oc. Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc jiex nzengc mv baac yietc diemv ninh nyei waac mv jiex. Weic naaiv jaaix jiex jienv jiex naaiv seix zaangc naaiv Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac naaic mv goiv yienc oc. Mv gunv gorngv mienh mv zipv ninh. Mv daan hnangv oc, lungh ndau jiex nzengc, mv baac Tin-Hungh waac mv jiex naaic jienv bun mbuo oc. Nyungc-nyungc jiex nzengc mbuo buatc oc, nyungc-nyungc jiex nzengc. Hnangv mbuo baaux nyei nzung nor, hnangv nyungc-nyungc yienc jienv mingh. Tin-Hungh maiv goiv yienc. Ninh yietc liuz fih hnangv, yietc liuz hnamv mbuo. Ninh nyei waac hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic oc. Singx Nzung Sou ninh gorngv, Singx Nzung Sou 119 zaang 160 yiemc ninh gorngv, Meih nyei waac nzutv zunv gorngv se zien leiz. Meih nyei yietc zungv gong fim nyei leiz yietc liuz yiem. Mbuo mangc taux naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc haih mv jiex, kungx Tin-Hungh nyei waac hnangv. Yie jangx taux naaiv oc, zinh ndaangc yie japv miev nyei mienh, liuz nzutc baav naaic yie zoux duqv hngongx haic oc. Mienh nyanc hnaangx ziangh hoc yie zungv mv njiec daaih nyanc. Mienh hitv kuonx ziangh hoc yie zungv mv hitv oc. Yie japv jienv mingh. Laaic duqv ih hnoi yie japv liuz nor longx haic nor, japv duqv jangv haic nor, yie nyei mauv hnangv nor hnamv oc. Liuz maaih hnoi yiem nyei hnyouv yie hiuv duqv daaih, yie gorngv, Meih hiuv duqv nyei, meih maengc jiex liuz oc, mv deix miev cuotv daaih aengx bun ganh dauh japv nyei. Meih fungc hnangv nor ndongc naaiv hngongx? Naaiv ziex doic meih ndaangc meih mv gaengh cuotv seix, maaih mienh zungv japv mv deix miev nyei. Ih zanc taux meih japv nyei ziangh hoc, meih japv ndongc naaiv hnangv nor. Dieh hnoi meih nzuonx seix mingh, aengx daaih maaih mienh japv nyei. Nduqc nyungc jienv jiex naaic Tin-Hungh caux ninh nyei mienh. M'hnoi bun yie hiuv duqv taux yietc nyungc oc, nyungc-nyungc jiex jienv mingh, Tin-Hungh waac mv goiv yienc hnangv. Ging-Sou ninh gorngv Yesu se zoux zien leiz, fai zien leiz se yiem Yesu Giduc. Ging-Sou ninh gorngv Doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Ninh maaih en ceix caux zien leiz buangv nzengc. Yo^han Sou 1 zaang 14 yiemc caux 17 yiemc. Doz benx dauh baamh mienh, maaih zien leiz buangv nzengc yiem Yesu Giduc. Yesu Giduc naaiv bun mbuo hiuv duqv zien leiz. Ninh se ninh gorngv, Yie se zien leiz, yaac zien jauv. Cuotv liuz sienx kaux yie maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo hiuv duqv zien leiz naaic, mbuo zuqc mangc taux Tin-Hungh waac. Hiuv duqv zien leiz naaic, mbuo zuqc caux Tin-Hungh jiu tong. Cuotv liuz naaic oc, mbuo haiz ziex nyungc. Weic naaiv meih hiuv duqv haaix nyungc zien fai jaav, weic zuqc meih hiuv duqv zien nyei jauv oc. Se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nor, aqc nyei bun mienh nduov meih. Mienh, meih hiuv duqv Tin-Hungh waac nor, aqc nyei bun mienh gorngv daaih bun meih gamh nziex. Se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nor, aqc duqv bun mienh gorngv ziex nyungc daaih bun meih haiz taux, zungv bun meih kuonx hnyouv, bun meih namx hnyouv jauv, weic zuqc meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Yesu ninh gorngv ninh se dongh mingh Zaangc Diex diuh jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz ninh oc, mv maaih ganh diuh jauv. Cuotv liuz mv maaih ganh nyungc. Weic naaiv jiez gorn yie gorngv oc, yie sienx dingc nduqc nyungc naaic, dongh zien leiz naaic Yesu Giduc. Se gorngv mbuo haih hiuv duqv zien leiz naaic, weic zuqc mbuo hiuv duqv Yesu Giduc. Ninh nyei zien leiz naaiv yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Ging-Sou ninh gorngv Doz benx dauh baamh mienh. Yesu nyei ziangh maengc naaic biux mengh taux zien leiz. Tin-Hungh longc douc waac mienh fiev daaih yiem jienv naaiv bun mbuo, mv baac mbuo zungv maaih deix mv bieqc hnyouv mv zipv oc. Ninh bun ninh Dorn Yesu Giduc Doz benx dauh baamh mienh daaih gorngv mbuox mbuo, hnangv ninh gorngv mbuox mv deix mienh nor, mv deix mienh zungv zieqv mv duqv corc mv zipv ninh. Yesu ganh zoux zien leiz. Ninh dorh ninh ganh oc, dorh ninh ganh daaih weic bun sienx Tin-Hungh nyei mienh haih duqv njoux. Naaiv zien leiz hnangv nor bun mbuo haih hiuv duqv haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien nyei jauv. Yesu gorngv ninh se zien leiz. Ninh se Doz benx dauh baamh mienh. Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz Yesu, maiv maaih ganh norm mbuox. Naaiv Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv bun ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Mv yiem Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc naaic mv maaih nyungc sienx haih duqv njoux. Tin-Hungh mv bun ganh norm mbuox bun mienh haih duqv njoux. Cuotv liuz Yesu mv maaih haaix dauh hiuv duqv zien leiz. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv zien leiz naaiv gengh longx haic bun mbuo. Hiuv duqv zien leiz mienh oc, Yesu gorngv oc, dongh mbuo hiuv duqv, mbuo yaac zipv oc. Hiuv duqv Yesu, mbuo zipv Yesu, zipv ninh nyei waac wuov deix mienh, mbuo duqv bungx nqoi. Jiez gorn duqv bungx nqoi naaic yiem dongh wuov hnoi meih longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu, yiem hnoi meih duqv jiez gorn bungx nqoi. Maaih camv nyei ziex nyungc ndoh jienv mbuo, mbuo nyei maengc naaic hnangv limc nor. Maaih ziex nyungc ndoh jienv mbuo camv gorn, maaih deix naaic maaih norm limc hnangv ndoh jienv mbuo oc. Maaih deix naaic maaih ziex diuh limc, maaih deix naaic zaux maaih diuh limc, maaih deix buo maaih diuh limc ndoh jienv mbuo. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc naaic oc, mbuo zipv Yesu, mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx norm ziangh hoc, Singx Lingh jiez gorn zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv haih duqv hingh jiex zuiz, haih hingh jiex mienv nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Jiez gorn limc, jiez gorn ndutv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac maaih deix mienh naaic mv gunv gorngv kaux nyei ndutv mi'aqv oc, mv baac ninh mbuo oix nanv jienv limc, oix liouh jienv limc. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo manc-manc hoqc Tin-Hungh nyei waac, manc-manc ninh mbuo jiez gorn zorqv deix limc guangc ninh mbuo buoz, zorqv deix limc ndutv ninh mbuo buoz, zorqv deix limc dorh ndoh jienv ninh mbuo zaux. Hnangv zinh ndaangc ninh mbuo gorngv oc, maaih deix mienh hnangv dauh zaangc dorn nor. Ninh gorngv zinh ndaangc maaih dauh mienh yungz zaangc mienh, ninh yungz zaangc oc. Ninh maaih dauh zaangc daaih liuz yungz duqv dauh zaangc dorn daaih. Liuz ninh mbuo hiuv duqv zaangc naaic ninh mbuo mv oix bun zaangc mingh go nyei aqv. Liuz ninh mbuo zorqv domh limc daaih ndoh jienv dauh zaangc dorn. Liuz ninh faix nyei ziangh hoc naaic ninh mingh haaix ndau baac ninh mv haih mingh go, mingh haaix ndau ninh baeng jienv diuh limc oc, ninh bun mingh. Da'hnangv zinh ndaangc mbuo yungz ngongh nyei jauv nor, ndoh jienv hnangv daaih mingh duqv mv mbuo horngh hnangv. Mingh go daaih naaic yietv ndiqv haaix ba'qiem ba'qiem deix oc, mv diuh limc za'naaic ndoh jienv ninh zaux, ndoh jienv diuh ndiangx-gorn. Ninh haih ndiqv ndutv weic zuqc ninh faix haic oc. Liuz ninh daaih longc diuh limc ndoh jienv ninh, liuz ninh hlo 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 jienv mingh, liuz benx domh zaangc daaih. Liuz wuov zuqc ninh hiuv duqv oc, mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv ninh oix mingh haaix ndau nor, ninh yietv ndiqv ninh zaux zungv diuh limc zuqc ndutv mi'aqv, weic zuqc norm ndiangx-gorn gox jienv mingh latv jienv mingh aqv. Mv baac weic zuqc diuh limc naaic ndoh jienv ninh yiem faix nyei ziangh hoc oc, ndoh jienv ninh ih zanc ninh taux gox daaih, ninh yietv haiz norm limc ba'qiem daaih nor, ninh za'naaic mv dongz mi'aqv, aengx nzuonx nqaang daaih laaic duqv diuh limc haih ndoh ninh nyei. Sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc, mv diuh limc naaiv Tin-Hungh bungx nqoi mi'aqv. Mv baac maaih deix mienh limc kaux jienv ninh mbuo, ninh mbuo maiv doic mingh. Gengh bungx hnyouv Tin-Hungh nyei fai ni? Tin-Hungh gorngv naaic hnangv nor fai ni? Ninh mbuo maiv doic mingh. Mv diuh limc haiz mbui deix nor, ninh mbuo jiez gorn gamh nziex deix mingh aengx nzuonx daaih. Yietv haiz haaix nyungc gamh mbui deix, haiz diuh limc mbui deix yiem ninh mbuo maengc nor, ninh mbuo aengx nzuonx daaih bangc diuh limc, aengx bangc norm ndiangx-gorn mi'aqv. Nzuonx daaih hnamv taux mienv nyei jauv, loz nyei jauv, zuiz nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc naaic, mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Ging-Sou ninh njaaux jienv mengh nyei oc. Da'yietv sienx Yesu nyei mienh hnangv naaiv duqv bungx nqoi oc. Naaic maaih yietv maaih nyeic nyei. Ninh gorngv oc, Ging-Sou ninh njaaux taux ninh gorngv da'yietv sienx Yesu oc. Da'yietv mbuo sienx Yesu. Da'nyeic oc, mbuo zuqc zanc-zanc ei jienv Ziouv nyei leiz zoux. Ninh gorngv haaix dauh ei Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh ziouc duqv bungx nqoi nyei mienh. Da'yietv mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo zipv Singx Lingh daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Corc mbuo zipv Singx Lingh daaih yiem mbuo nyei hnyouv mienh, Tin-Hungh bun qaqv mbuo haih zoux mv deix. Liuz jiez gorn mbuo doqc Tin-Hungh waac zanc-zanc, Ging-Sou ninh gorngv zanc-zanc ei fai gorngv guenx aac. Mbuo mienh waac gorngv ei jienv naaic guenx oc. Hnangv nyungc baav naaic maiv maaih haaix dauh gorngv zuqc mienh njaaux oc. Mbuo buatc nyei zoux gorngv guenx mi'aqv. Nzunc baav naaic mbuo zungv zuqc mangc oc. Da'hnangv mbuo nyei nzuih mbuo nzaaux nyaah nor, mbuo hnoi-hnoi mbuo nzaaux ga'naaic, mv maaih haaix dauh gorngv yie zuqc mangc jienv gingx liuz daaih mangc duqv buatc nyei nyaah nzaaux mv zeiz oc. Mbuo daaih zorqv nyaah sortv bieqc mingh mbuo hiuv duqv zong haaix ndau mi'aqv oc. Hiuv duqv zong go nor zuqc nyaah orv mun aqv, mbuo hiuv duqv zong taux haaix ndau longx nyei, liuz mbuo hiuv duqv nor faaux faaux njiec njiec hiuv duqv nyei. Mbuo zoux guenx mi'aqv hnangv nor. Yie gorngv nyei eix leiz Ging-Sou nyei waac hnangv nor, se gorngv haaix dauh ei Ziouv nyei waac maaih leiz gorngv guenx oc, weic zuqc hnangv nor guenx oc, benx sai-gorx nyei mienh, benx sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor guenx Tin-Hungh waac weic zuqc mbuo doqc aqv. Doqc liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux gau mbuo guenx mi'aqv. Mbuo mv zuqc taux nyei, mbuo yaac haiz mienh gorngv dorngc deix fai yie hiuv duqv haaix nyungc oc. A'jang yie mv maengx yie gorngv taux gorngv, se gorngv oc mbuo muangx dorngc mienh, se gorngv mbuo mingh dorngc dorngx, se gorngv mbuo caux dorngc mienh, mv deix naaiv bun mbuo ndorpc nyei jauv, bun mbuo njiec juiz nyei jauv, bun mbuo njiec mbiaangc nyei dorngx aqv. Yie mv maengx yie njaaux taux naaic oc. Naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Yietc nyungc jienv nyei bun mbuo, da'yietv naaic mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, liuz mbuo zuqc ei guenx, zuqc ei taux naaiv, ei zoux gorngv guenx mi'aqv. Tin-Hungh waac naaic janx nyei waac gorngv oix zuqc benx hnangv saturate oc. M'daaih hnangv mbuo laapc orv fai laapc haaix nyungc nyei. Maaih deix mienh mbuo hiuv duqv zoux daaih oc, mbuo laapc orv mbuo zorqv torng camv nyei dox jienv liuz zorqv orv ziemx jienv muonz oc. Liuz orv nyei m'deix ga'naaiv torng ga'naaiv ndaang nyei fan-ziu ziex nyungc naaic bieqc nzengc orv gu'nyuoz mi'aqv. Wuov zuqc hnoi mbuo ziqv daaih nyanc nor, hnangv norm dorngx yaac baac maaih orv nzengc mi'aqv. Maaih deix mv hiuv duqv hnangv nor zoux nor, liemh zeih zorqv orv porv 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 an jienv gu'nguaaic liuz ziqv daaih oc. Gaanv aax nzauh nzaaih, meih nyei orv naaic nzaaih haic. Gaanv aax yaac maiv orv maiv nzauh yaac aax, weic zuqc ninh mbuo mv hnangv nor benx oc. Mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor, zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic zuqc norm-norm dorngx bieqc taux mbuo nyei maengc. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo haih ginv, mbuo haih zuqc, se wuov nyungc haaix nyungc zuqc taux mbuo nor mbuo haih dangv oc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nzuqc ndaauv, mbuo zuqc zanc-zanc dangv jienv weic zuqc haaix nyungc oc, maaih ziex nyungc forng daaih buonv taux mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc haih hiuv duqv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc. Naaic jienv nyei mbuo oc, kungx zien leiz hnangv haih bungx nqoi mbuo. Zien leiz yiem Yesu Giduc oc. Weic naaiv Yesu ninh gorngv taux gorngv mbuo duqv bungx nqoi nyei mienh, da'yietv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, da'nyeic mbuo zanc-zanc ei jienv Tin-Hungh nyei waac guenx mingh. Se gorngv mbuo zanc-zanc ei Ziouv nyei waac mienh, mbuo ziouc haih hiuv duqv zien. Mv daan hiuv duqv zien hnangv, zien leiz ziouc bungx nqoi mbuo. Zien leiz haaix nor bungx nqoi mbuo? Mbuo duqv bungx nqoi ziouc haih leih nqoi zuiz, haih leih nqoi mienv nyei qaqv, haih leih ziex haaix nor bungx nqoi oc. Maaih deix mienh naaiv gorngv taux bungx nqoi jauv nyungc bun mbuo mangc taux naaiv oc. Bungx nqoi nyungc naaiv camv nyei yiem mbuo nyei maengc. Nyungc baav naaic mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv, mv baac mbuo mv oix mingh dieh norm dorngx oc. Yie mv hiuv duqv mbuo gorngv taux mbatc mbiauz daaih mbuo hiuv nyei oc. Maaih deix mbuo mienh mbuo mbatc mbiauz nyanc, mv baac zorqv mbatc mbiauz faix daaih janx mv bun longc wuov. Zorqv mbuo bungx nqoi nor mbiauz guai daaih nor, nditv tiux bieqc ndiev ndoqv mi'aqv. Maaih deix bungx nqoi mv baac corc yiem jienv ndau ndoqc hlen hnangv. Mv gamh nziex daic yiem ndau, naaic nitv jienv faatv nyei, yie oix nitv jienv faatv nyei, mv maaih dorngx tauv qiex nyei. Hiuv duqv mienh zorqv cuotv yiem gu'nguaaic ndoqc hlen naaic mv haih tauv qiex daic aqv oc. Mv baac yie oix yiem mv ndau faatv deix. Maaih mienh nyei maengc naaic hnangv nor, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo oix mingh faatv gorn nitv jienv wuov laatc. Hiuv duqv mv maengx bung ziqc laatc naaic weih jienv dangv jienv ziex nyungc nyei, mv baac ninh mbuo oix mingh nitv faatv nyei wuov. Nor, naaic dangh nor, maaih dauh janx mbuo buatc yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh gorngv, ninh buatc nda'maauh yiem wuov nzuh oc, ninh haiz yiem hnyouv gengh oix mingh piun gorngv fongc aqv, bieqc mingh piun nda'maauh zuqc nda'maauh ngaatc ninh oc. National News yiem New York Zoo wuov. Wuov zuqc hnoi bieqc mingh nda'maauh ngaatc ninh liuz, laaic duqv gorngv, O, hnangv naaiv nor yie baatc janx weic zuqc ninh nda'maauh ngaatc janx gorngv meih dorngc weic zuqc naaic maaih jienv laatc meih biu mingh hoic nda'maauh. Wuov zuqc ninh kouv oc, mv daan gorngv zuqc nda'maauh ngaatc ninh zuqc wuonx loh. Yie gorngv eix leiz maaih mienh camv nyei oc, laatc naaic maaih yietv maaih nyeic, ninh mbuo maaih laatc naaic weic dangv naaic. Tin-Hungh naaic bun ninh nyei waac naaic maaih yietv maaih nyeic nyei oc, weic dangv jienv bun mbuo. Bun mbuo hiuv duqv zien leiz, bun mbuo haih simv nqoi waaic nyei sic. Haaix nyungc mbuo hiuv duqv simv oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac gorngv jienv mbuox mbuo. Naaiv jien nyei bun mbuo oc, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac naaic duqv haaix nyungc? Maaih deix mienh gorngv ei Tin-Hungh waac naaic zuqc ninh gunv mbuo fai oc? Duqv Tin-Hungh gunv mbuo naaic longx haic oc, weic zuqc Tin-Hungh goux jienv mbuo. Tin-Hungh naaic ninh goux jienv mbuo hnangv longx nyei sic mbuo nyei fu'jueiv oc. Maaih deix mienh buatc mbuo nyei fu'jueiv jiex jauv gorngv, O, gunv mingh maah. Nyei dorn oc, yie bun ninh jiex jauv da'yietv jiex nzunc mingh dapv fienx oc. Yie gorngv, Meih ih hnoi meih daaih jienv heh nyei, meih mingh dapv fienx. Mv baac yie cuotv ga'nyiec gaengh ndaangc mangc jienv meih, meih jiex jauv, weic zuqc meih mv dungx mangc haaix nyungc, meih mangc liuz i bung, mv buatc haaix nyungc tiux mingh dapv jienv fienx, mangc liuz i bung jiex jauv tiux nzuonx daaih. Weic zuqc yie mv gorngv bun ninh yiem wuov ndaamv-jauv mangc ndau mangc ndau daaih cie daaih oc. Mv baac ninh gorngv naaic, Nyei die gunv jienv yie, mangc zanc-zanc mangc jienv yie, heuc yie tiux jiex jauv aqv. Hiuv duqv dorn ninh mv zeiz hnangv nor, ninh gorngv, O, naaic nyei die goux jienv yie. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic gunv mbuo, heuc mbuo duqv zoux naaiv duqv zoux wuov. Naaic ninh goux jienv mbuo, bun mbuo mv zuqc zuiz gunv mbuo, mv zuqc mienv daaih zoux mienv nyei nouh, zuqc zuiz nyei nouh hoic mbuo. Oix bun mbuo benx bungx nqoi nyei mienh. Ziouv nyei waac naaic ninh goux jienv mbuo. Hnangv nor goux mbuo, goux jienv mbuo, mbuo mv mingh dorngc jauv. Yiem mbuo nyei maengc mbuo hiuv duqv yaac maaih ziex dauh, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Liuz ninh mbuo mingh dorngc jauv liuz, ninh mbuo haamh nzuonx ziex nyungc. Mun nyei jauv naaic mv maaih haaix nyungc ndongc dongh mv muangx Tin-Hungh nyei waac mun oc. Ninh mbuo jangx taux dorh zinh ndaangc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv taux mbuo mbuo. Mv daan hnangv ei Ziouv nyei waac naaic, mv daan gorngv ninh goux jienv mbuo hnangv. Ei Ziouv nyei waac mv zuqc zoux nouh. Nouh mv joux waac naaiv mv maaih dauh oix gorngv oc, meih zoux mbuo nyei nouh. Nzaeng jaax mienh nzaeng jaax naaiv, yie mv zeiz gorngv zoux meih nouh. Nouh naaic benx aiv nyei oc, ninh mbuo gorngv taux. Yiem ninh mbuo fingx naaic zoux nouh mienh naaic kaeqv bieqc biauv nor, kaeqv mienh bieqc taux mbuo biauv, zoux nouh aiv jiex dauh mienh naaic tengx ninh mbuo nzaaux zaux weic zuqc hnyouv yangh jauv nie-mbung la'hopv, caaiv hnyouv la'hopv baac meih tengx ninh mbuo nzaaux zaux dauh mienh. Mv maaih dauh gorngv zoux nouh. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei nouh weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Mbuo mv oix zoux mienv nyei nouh, mv oix zoux zuiz nyei nouh. Maaih deix mienh zoux gorx zuiz nyei nouh oc, ninh mbuo daaih zoux guenx mi'aqv. Ndongc haaix oix cuotv naaic mv haih zoux aqv. Mv sienx mbuo mangc duqv nyei oc, ziex nzunc naaic. Yiem naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo zoux gorx nouh naaic, ninh mbuo ndongc haaix zoux longx mv baac weic zuqc ninh mbuo maengc guenx mi'aqv. Cuotv liuz ninh mbuo nyei maengc mv haih dongz fai cuotv ninh mbuo maengc dangx fai, ninh mbuo zoux guenx mi'aqv. Mv baac mv zaih bun taux Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv ninh mbuo gengh zipv Tin-Hungh naaic mv zaih. Mv baac ninh mbuo zoux guenx mi'aqv, aqc duqv ninh mbuo yienc nyei. Weic naaiv Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang ninh gorngv, weic mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh, Giduc tengx mbuo bungx nqoi mi'aqv, oix zuqc liepc duqv wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh, maiv dungx aengx zoux nzunc nouh. Bungx nqoi mienh maaih haaix dauh oix zoux nouh oc? Maaih camv nyei, maaih ziex nyungc nyei oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih ziex nyungc naanx. Naanx naaic bun mbuo jangx taux ziex nyungc nyei oc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih deix mienh naaic maaih ziex nyungc naanx, daaih dongh norm dorngx oix zoux oc. Nor meih hiuv duqv Tin-Hungh bungx nqoi mbuo yiem naaiv mi'aqv, mv baac mbuo aengx nzuonx mingh zoux deix. Zoux i zoux hnoi naaic hnangv mienh nor, yie gorngv mbuox, maaih deix mienh gorngv meih buoz naaic muoqv naaiv muoqv, nyei buoz naaic haaix norm dorngx sietv naaic diev mv duqv zuqc nyaiv, haaix norm dorngx tatv deix aac, ninh dengh nongx deix zuqc aengx maeqv ndutv deix ndopv mingh. Maaih deix mienh hnangv nor, hiuv duqv zoux zuiz nouh norm dorngx naaiv, Tin-Hungh dengh tengx meih longx liuz hnangv aengx nzuonx mi'aqv. Jangx haih hnyouv dengh nongx deix hnangv aengx nzuonx mingh zoux mi'aqv. Zoux naaiv zuiz nyei nouh naaic hnangv nor bun mbuo maaih nyungc hnyouv hanc taux naaiv. Weic naaiv Lomaa Sou 6 zaang 18 mingh taux 23 ninh gorngv, Tin-Hungh bun mbuo leih ndutv zuiz nyei qaqv, zoux horpc nyei jauv ziouc gunv jienv mbuo. Mv baac mbuo haih gunv oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac gunv jienv mbuo. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei maengc oc, mbuo mangc taux naaiv, se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei dorn bungx mbuo nqoi daaih oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei dorn oc, benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv oc, mv gunv mbuo haaix nor heuc baac benx ninh nyei hmuangv doic oc. Sortv ninh bungx nqoi mbuo daaih, Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei Dorn, doz benx baamh mienh, bungx nqoi mbuo daaih, hlorpv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz oc. Mbuo gengh bungx nqoi mi'aqv. Yie maaih dauh doic nor, ninh mv haih maaih fu'jueiv. Mv haih maaih fu'jueiv oc. Liuz ninh nor jiez gorn ninh gorngv ninh longc i dauh juv, mangc gaax deix baav haih tengx ninh jaiv duqv ninh nzauh. Maaiz i dauh juv daaih oc, liuz ninh juv tiux mingh zong laatc weih jienv oc. Tiux mingh zong laatc liuz, mingh taux juv ndie-sai gorngv, O, zong zuqc m'zing waaic, zuqc longc 1000 ndorn. Ninh gorngv, O, juv ndongc naaiv jaaix, mv siau aqv. Mv longc juv oc. Liuz ninh hopv gu'nguaaz, aengx hopv duqv i dauh gu'nguaaz daaih. Ninh laaic duqv hopv gu'nguaaz hungh heic nyei. Yie gorngv taux ninh buatc taux yie mbuo, ninh gorngv, yie gorngv mbuox ninh, gu'nguaaz naaic mv zeiz hungh heic oc. Gorngv hopv gu'nguaaz naaic yienc nzengc maengc, yietc nzunc zoih nzunc hopv i dauh gu'nguaaz daaih oc. Wuov nzunc naaiv buatc yie ninh oc, lauh haic mv buatc, buatc yie ninh gorngv gengh kouv gorngv mv fungc aqv. Ninh mv gorngv taux gorngv zoux gu'nguaaz bou fai zoux gu'nguaaz nouh lorqc, mv baac ninh gorngv gengh kouv gorngv maengc yienc nzengc aqv. Yie gorngv eix leiz naaic mbuo buatc taux zoux gu'nguaaz zungv ndongc naaiv kouv oc. Zoux zuiz ni mangc gaax haih kouv oc. Zuiz nouh naaic hoic taux zuiz jaax-zinh naaic zuqc daic, zaih dangh nziouv zanc bun mbuo zuqc daic, naaic haih kouv bun mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo duqv bungx nqoi daaih nyei mienh, mbuo haaix nor haih hnamv taux haih naaiv Janx nyei waac, mbuo mienh waac mv maaih dorngx gorngv aac, zungv haih hnamv taux, zungv maiv haih haih. Se gorngv mbuo duqv bungx nqoi nyei mienh, bungx nqoi yiem mienv nyei buoz-ndiev, bungx nqoi yiem zuiz nyei buoz-ndiev mienh naaic, mbuo horpc zuqc bungx nqoi daaih fu-sux Tin-Hungh, bungx nqoi yiem zien leiz naaic, mbuo zungv haih hnamv taux gorngv mbuo zuqc aengx nzuonx mingh zoux zuiz nyei nouh nzunc. Mv haih horpc zuqc hnamv taux naaic nyei. Mv baac maaih deix mbuo mv hnamv longx oc, mbuo aengx nzuonx mingh hnangv naaiv zoux. Zien yiem mbuo nyei maengc nyei oc, wuov nzunc hnoi mbuo haiz taux naaiv oc, maaih deix mienh gorngv zien leiz haaix nyungc oc? Zien leiz se Yesu Giduc. Zien leiz se kuv fienx. Zien leiz naaic dongh wuov bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh wuov diuh zien leiz. Zien leiz naaic bun mbuo haih hiuv duqv oc, bun mbuo haih ziangh, bun mbuo haih ei. Ninh nyei waac naaiv benx zien leiz, Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo hoqc taux naaiv oc. Mv gunv lungh ndiev mienh naaiv haaix dauh ndongc haaix orn meih hnyouv baac, mv maaih haaix dauh ndongc Tin-Hungh. Mv gunv lungh ndiev maaih haaix dauh ndongc haaix haih njaaux meih oc, mv maaih haaix dauh ndongc Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv lungh ndiev naaiv maaih haaix dauh ndongc haaix haih haaix nyungc oc, mv maaih nyungc ndongc Tin-Hungh waac. Mv gunv gorngv lungh ndiev mienh maaih haaix dauh ndongc haaix zingx oc, mv maaih haaix dauh ndongc Tin-Hungh. Weic naaiv naaiv jienv jiex bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv naaiv pou-tong baamh mienh naaic, wuov nzunc hnoi naaiv Tin-Hungh nyei waac naaic benx zien. Yesu Giduc naaic benx zien leiz. Zien leiz bun mingh taux tin-dorngh. Hnangv nor naaic pou-tong mienh oc, oix zien leiz nyei fai? Pou-tong nyei mienh naaic ninh mbuo oix zien leiz nyei fai? Ninh mbuo nzorng zien leiz oc. Pou-tong nyei mienh naaic ninh mbuo nzorng zien leiz weic zuqc haaix nyungc oc? Gaa^laa^tie Sou ninh gorngv, 4 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Laaix yie gorngv zien leiz mbuox mbuo, ih zanc yie benx mbuo nyei win-wangv fai? Yesu gorngv oc, yie gorngv zien leiz mbuox mbuo, yie benx mbuo win-wangv fai? Pou-tong nyei mienh naaic ninh mbuo nzorng zien leiz, ninh mbuo mv oix muangx zien leiz. Mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Liuz mv daan hnangv, hiuv duqv zien leiz caux Tin-Hungh jiu tong, caux Yesu jiu tong, liuz mbuo ziangh zien leiz, ziangh ei zien leiz, liuz mbuo zunh zien leiz mbuox mienh. Weic zuqc zorngv mbuo hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei maengc za'gengh duqv bungx nqoi nyei. Weic zuqc Yesu ninh laengz jienv ninh gorngv ninh bun Singx Lingh mbuo, bun Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv zien leiz. Maaih deix mbuo gorngv, Yie doqc Ging-Sou naaic yie mv bieqc hnyouv. Sorng meih mv bieqc hnyouv nzengc, meih doqc mv baac yietc hnoi doqc deix oc. M'daaih hnangv mbuo nyanc hnaangx nor, se gorngv yietc hnoi meih nyanc buo donx hnaangx, doqc buo nzunc Ging-Sou oc, yietc nzunc yietc zaang, yietc nzunc yietc zaang oc. Se gorngv meih liemh Ging-Sou mv maaih ziangh hoc doqc nor, meih longc dorngc meih ziangh hoc mi'aqv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc. Ging-Sou ninh gorngv, Oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih ginv lungh ndiev naaiv maaih ziex nyungc orqv nyei sic. Mbuo nyei maengc naaiv mv gunv mbuo ndongc haaix mv kungx oc, jienv jiex wuov nyungc, dongh yietc liuz mv goiv yienc wuov nyungc se Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor mbuo zuqc longc ziangh hoc. Lungh hnoi zanc mbuo mingh oc, mbuo hiuv duqv mbuo mingh cuotv ga'nyiec, maaih mienh gorngv-baeqc nduov mbuo, maaih mienh gorngv ziex nyungc jaav nduov mbuo, nduov mbuo maaiz ga'naaiv ziex nyungc oc. Jiez gorn lungh ndorm nziouv mbuo doqc taux Tin-Hungh waac, liuz bun mbuo haih hiuv duqv gorngv cuotv mingh mienh gorngv nyei jaav bun mbuo haih maaih ziex nyungc dangv jienv. Naaic jienv bun mbuo, Tin-Hungh ninh mv goiv yienc. Maa^laa^ki Sou 3 zaang 6 yiemc. Weic zuqc Tin-Hungh ninh mv goiv yienc oc, ninh nyei waac yietc liuz mv goiv yienc. Wuov nzunc hnoi se gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz, hiuv duqv Yesu oc, mbuo hiuv duqv naaic mv goiv yienc. Mbuo haih bungx hnyouv ninh, mbuo haih kaux duqv ninh. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Zien leiz mv daan hnangv mbuo duqv bungx nqoi yiem zuiz, yiem mienv nyei buoz-ndiev. Yiutai Mienh gorngv, Yie mbuo mv zoux jiex nouh. Yiem naaiv naaiv mbuo mv maaih haaix dauh gorngv haih gorngv duqv naaic oc. Mbuo Iu-Mienh mbuo mv haih gorngv, Yie mv zoux jiex haaix dauh nyei nouh. Mbuo zoux zuiz nyei nouh, mbuo zoux mienv nyei nouh. Zinh ndaangc naaic maaih ziex dauh zoux hnangv yie gorngv mbuo, yie mbuo yie ganh mv baac zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh. Zinh ndaangc oc, mbeix buatc yietc nyungc sic hnangv, cuotv daaih gamh nziex gorngv mv fungc aqv, laaic duqv haih daic nyei. Maaih deix mienh oc, heuc mienh mangc dangh ninh mbuo buoz liuz, yietc seix mienh mv haih mingh zoux yietc nyungc, weic zuqc ninh mbuo yiem zuiz nyei nouh, yiem mienv nyei nouh. Tin-Hungh bungx nqoi mbuo mi'aqv. Mbuo ndongc naaiv duqv bungx nqoi. Mangc gaax maaih mienh oc, ninh mbuo maengc hnangv nor zoux liuz, hoic ninh mbuo maengc yietc seix ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Gorngv bangc yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, se gorngv mv maaih haaix dauh mangc oc, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mangc gaax haaix dauh mangc ninh mbuo nyei maengc gorngv oc, mv haih niouv cie nor mangc gaax ninh haih zoux oc. Niouv cie haih zong jaax nor mangc gaax. Mbuo niouv cie ninh daaih maaih ziangh hoc haih maaih nyei accident nyei oc. Mv baac naaic mv zeiz maengc nyei jauv hnangv nor nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh goux jienv, Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo. Mv baac weic zuqc zinh ndaangc mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev oc, yiem zuiz buoz-ndiev naaic maaih ziex nyungc hoic duqv mbuo. Hnangv yie gorngv nor, yie gorngv mbuox haaix dauh mbuo yie jangx duqv oc. Zinh ndaangc naaic mbuo zungv hiuv duqv, mbuo zungv hiuv duqv oc, Janx caaiv taux wuov heix mi'aqv, mv baac mbuo zaangc heix. Mienh hiuv duqv naaic nyei mv baac ninh mbuo corc zaangc naaic. Yie oc zuqc zuiz morh linc, zuqc mienv morh linc. Normh huv deix cuotv daaih oc, yie faix maaih sin ndau sin ndau hnuv cuotv daaih baaix daaih naaic heix nor nongx aqv, zuqc mienv gunv mbuo nyei maengc. Mv baac Yiutai mienh oc, ninh mbuo prideful, ninh mbuo longc mengh dauh, ninh mbuo mv zieqv duqv hnangv mbuo mienh nor, yie mbuo fu'jueiv zoux haaix dauh nouv, yie mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih maaih freedom. Ninh mbuo gorngv, meih mv haih mbuox yie zoux haaix nyungc, gorngv duqv haaix nyungc yie. Yie gorngv saauv bun mbuo muangx maah, I^saa^laa^en deic-bung oc. Yie mbuo naaic Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, yie mbuo mv zoux jiex nouh, yie mbuo fu'jueiv qiemx zuqc mienh bungx nqoi yie mbuo. Mv baac ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo zoux nouh, zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh, weic zuqc ninh mbuo zoux haaix dauh nouh? Ninh mbuo zoux I^yipv Mienh nyei nouh, ninh mbuo zoux Assyria nyei nouh, zoux Babylonian nyei nouh, 70 hnyangx zoux nouh. Ninh mbuo zoux Janx-Gikc nyei nouh, ninh mbuo zoux Syria nyei nouh. Liuz dongh Yesu gorngv nyei ziangh hoc caux ninh mbuo gorngv waac ziangh hoc, ninh mbuo zoux Lomaa Mienh nyei nouh. Mv baac ninh mbuo mv zieqv duqv ninh mbuo zoux nouh. Se gorngv meih mv zieqv duqv meih zoux zuiz-mienh oc, meih mv zieqv duqv meih qiemx Yesu Giduc, meih mv haih daaih sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv meih mv hiuv duqv gorngv meih zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh, weic dongh meih mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, meih mv oix duqv bungx nqoi. Duqv bungx nqoi daaih meih mv zieqv duqv maaih haaix nyungc eix leiz. Weic naaiv weic zuqc zinh ndaangc maaih mienh camv, ninh mbuo mv zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv. Ninh mbuo mv zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz nyei nouh, mienv nyei nouh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo daaih zoux jienv zuiz nyei nouh, zoux jienv mienv nyei nouh, miemh ninh mbuo maengc. Mv baac ninh mbuo nzuih ninh mbuo duqv gorngv liuz, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Hiuv zien leiz nyei mienh oix zuqc hnangv nor ziangh oc. Hiuv zien leiz nyei mienh oix zuqc ndaam-dorng ninh mbuo zoux nyei maengc. Tin-Hungh oc, ninh bun jiu-baang mienh zipv zien leiz. Jiu-baang mienh oc, weic zuqc mbuo hiuv nyei, mbuo oix zuqc mbuox maanc fingx mienh taux kuv fienx, taux zien leiz. Jiu-baang mienh zoux zien leiz nyei ndiouh caux gorn-ndoqv. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 15 yiemc. Mbuo naaic mbuo hiuv duqv zien leiz mienh, mbuo zuqc mingh zunh zien leiz mbuox mienh. Mienh hnangv nor hiuv duqv zien leiz oc, weic zuqc maaih mienh hiuv duqv zien leiz mienh mbuox ninh mbuo. Ging-Sou ninh gorngv mbuo naaic benx hnangv ndiouh nor. Mbuo zuqc zunh zien leiz weic zuqc oc, mbuo se gorngv mbuo mv zunh oc, ninh mbuo dingx laaih. Mv zunh oc, ninh mbuo zuqc mienv zuqc zuiz gunv ninh mbuo. Weic naaiv mbuo zorqv ziangh hoc mbuox mienh, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem mbuo maaih qangx nyei. Mv daan gorngv jiu-baang oix zuqc zoux hnangv, mouz laanh mienh oix zuqc zoux, mouz laanh ganh ndaam-dorng dongh ninh mbuo hiuv nyei. Meih hiuv duqv camv oc, meih zuqc ndaam-dorng camv. Ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv mouz laanh mienh ganh zuqc ndaam-dorng ninh mbuo hiuv nyei, zanc-zanc ei jienv zien leiz zoux, hoqc liuz zien leiz nyei mienh. Maaih deix mienh gorngv, yie mv oix hiuv duqv liuz nor yie mv zuqc ei duqv mi'aqv. Naaic mv zeiz jauv oc. Meih hiuv duqv liuz hoqc ei gauh longx jiex. Mbuo nyei sin maaih baengc nor, mbuo hiuv duqv liuz mbuo maaih haaix nyungc baengc naaic, mbuo lorz ndie zorc, mbuo haih faix fim haih simv jienv oc. Yie maaih dauh doic nor, ninh gorngv zinh ndaangc ninh nziaamv hlang. Nziaamv hlang gorngv Janx gorngv mbuox ninh i diuc jauv, meih guangc nyanc hnaangx nyei jauv fai jaic oc. Ninh gorngv nyanc ndie yietc seix mienh gengh mv haih nyanc, oix zuqc jaic. Wuov zanc ninh daaih mangc jienv ninh nyanc ndortv 40 pauv oc. Liuz mingh taux ndie-sai, ndie-sai gorngv nziaamv longx mi'aqv. Ninh gorngv ninh ginv diuh jauv, mbuo nyei maengc hnangv nor. Maaih ginv, hiuv duqv zien leiz liuz mbuo ginv ei zien leiz, fai ginv dorh mbuo nzuonx mingh oc. Nzunc baav naaic maaih mienh naaic oix yiem naaiv seix zaangc naaiv oix nyanc ndie oc. Hungh hec nyei haaix nyungc bun mbuo nyanc liuz zorc, Tin-Hungh, yie zoux haaix nyungc baac lorqc, gorngv joux waac Ziouv guangc nyei zuiz liuz nor daaih sung mi'aqv, aengx nzuonx mingh zoux loz nyei jauv zoux jienv mingh, baamz jienv zuiz mingh duqv. Daaih Tin-Hungh naaic hnangv nor en nor daaih hnangv nor, nor ninh en gauh jangv jienv mingh mv bei oc. Zinh ndaangc yiem Lomaa Janx mv baac maaih mienh hnangv nor gorngv oc, Tin-Hungh en naaic longx haic, Tin-Hungh nyei fuqv naaic longx haic bun yie, yie jaa zoux camv ndongc haaix, ninh guangc nyei zuiz ninh jaa zoux jienv mingh. Baulo gorngv meih mbuo zungv maiv horpc zuqc hnangv nor hnamv taux naaic, weic zuqc Tin-Hungh nyei en longx gorngv bun mbuo, mbuo horpc zuqc jaa mingh nitv fatv ninh. Mv daan gorngv mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz, mbuo zuqc hnamv zien leiz, zuqc ei zien leiz. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor hnamv, Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'8 yiemc gorngv, haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng yietc zungv oix zuqc zanc jienv hnyouv hnamv taux nyei. Ninh gorngv, haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, mv deix naaiv mbuo zuqc zanc-zanc hnamv taux. Ndaawitv Hungh Diex ninh hnangv nor gorngv oc, O Ziouv aac, tov meih njaaux yie hiuv duqv meih nyei jauv weic bun yie ei meih nyei zien leiz yangh. Tov bun yie zunv dingc hnyouv weic taaih meih nyei mbuox. Singx Nzung Sou 86 zaang 11 yiemc ninh hnangv nor gorngv. Mbuo ni oc, mbuo tov Tin-Hungh fai, Ziouv aac, tov bun yie hiuv duqv meih zien leiz. Tov bun yie hiuv duqv zien leiz liuz, zien leiz bungx nqoi yie liuz, bun yie yangh ei jienv zien leiz, bun yie zunh zien leiz, bun yie mv dongh dorh yie ganh ginv zoux nyei, yangh nyei, mingh nyei, mangc nyei, bun zuiz gunv mbuo yie, zoux zuiz nyei nouh nzunc. Mbuo zuqc longc hnyouv, mv daan hnangv, caux zien buoqc zaangc Tin-Hungh. Zien buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, Ging-Sou ninh gorngv, zien buoqc zaangc Tin-Hungh naaic yiem zien leiz. Zien leiz naaic zien buoqc zaangc weic zuqc mbuo ei Tin-Hungh waac. Mbuo daaih naaiv naaic zien yaac mbuo gapv zunv buoqc zaangc nyei oc. Mv baac mbuo nyei buonv-deic nyei maengc buoqc zaangc naaic weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv benx buoqc zaangc oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo ziouc duqv bungx nqoi yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei buoz-ndiev, weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei zien waac zoux. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, bungx nqoi mbuo daaih, bun mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih ginv mv duqv dorh mbuo ganh aengx nzuonx mingh zoux nzunc zuiz nyei nouh yiem mbuo nyei maengc oc. Weic zuqc zuiz naaic ndongc haaix hoic mbuo, mbuo hnamv taux nyei. Mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc dongh maaih nyungc laaix zuiz hoic taux mbuo oc. Mbuo mangc mbuo nyei sin, mbuo maaih ziex nyungc naanc bun mbuo jangx taux. Liuz mbuo jangx jienv, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih. Zinh ndaangc dongh yie mbuo mv gaengh hiuv Ziouv ziangh hoc, yie mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei buoz-ndiev, zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh. Yie mbuo zoux nyei yietc zungv waaic nyei sic, orqv nyei jauv. Mv baac laengz zingh maaih norm ziangh hoc yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo duqv zieqv duqv meih se dongh haaix dauh. Yie mbuo gengh zieqv duqv yie mbuo nyei zuiz, yie mbuo nyiemc yie mbuo zuiz, guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, zipv meih zoux yie mbuo nyei Ziouv yiem yie mbuo nyei maengc. Yiem hnoi daaih yie mbuo duqv bungx nqoi nyei mienh. Zaangc Diex, maaih ziangh hoc caamx baav, norm-norm ziangh hoc nzunc baav yie mbuo zoux nyei dorngc meih. Tov meih guangc yie mbuo zuiz. Nzunc baav yie mbuo corc dorh yie mbuo ganh nzuonx mingh zoux zuiz nyei nouh. Mv gunv gorngv meih bungx nqoi yie mbuo mi'aqv. Zaangc Diex, bun yie mbuo ganh hnangv dauh zaangc nor, ih zanc ninh hlo daaih haih ndiqv duqv diuh limc ndutv mingh. Bun zuiz nyei limc ndutv yiem yie mbuo nyei maengc, bun zuiz mv haih gunv duqv yie mbuo, bun mienv nyei hungh mv haih gunv duqv yie mbuo, weic zuqc yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, maaih Singx Lingh yiem yie mbuo nyei hnyouv gunv jienv yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, bun yie mbuo zanc-zanc ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Meih nyei en gengh longx haic bun taux yie mbuo nyei maengc. Mbuoqc horngh nyei en, peix fuc nyei en, zoix hlo nyei en, liouc njiec daaih taux yie mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo zuiz-mienh duqv zieqv duqv naaic, duqv zipv liuz naaic, Zaangc Diex. Laengz zingh haic Ziouv. Waac gorngv se mv gaux, Zaangc Diex, yie mbuo mv maaih haaix nyungc haih winh meih en-zingh. Nduqc nyungc yie mbuo haih zoux nyei sic haih biux mengh bun cing gorngv yie mbuo zieqv duqv meih nyei en-zingh, se yie mbuo ei jienv meih nyei waac zoux, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Zoih hlo nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz njoux yie. Yiem m'zing maengc mienh ninh tengx buatc jangx, dorng jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh, dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn diex. Zuiz-limc ndutv mingh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh njiec, mbuoqc horngh nyei hnamv, zoih hlo nyei. Tin-Hungh laengz jienv bun yie duqv longc Ziouv nyei waac kaux duqv wuonv. Ninh zoux yie nyei torngv-baaix caux jaax, yiem maengc yietc liuz yietc seix. Zuiz-limc ndutv mingh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih, ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh njiec, mbuoqc horngh nyei hnamv zoih hlo nyei. Lungh ndiev maaih lauh jiex hnangv sorngx norqc, mba'hnoi maaih lauh aengx muangx. Mv baac yie sienx mbuo dauh Tin-Hungh, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. Meih se zoux yie nyei Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem ninh Dorn Yesu Giduc. Ninh daic weic bun mbuo haih duqv ziangh jienv weic ninh. Ging-Sou ninh gorngv yiem Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc, se gorngv mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu, yaac longc hnyouv sienx Yesu, ninh daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Dongh mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux njang, bun mv gaengh sienx nyei mienh ninh mbuo haih zieqv duqv, weic zuqc ninh mbuo buatc mbuo zoux nyei kuv sic, ninh mbuo haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Tov Ziouv bun mbuo haih gan ninh, mv daan naaic hnangv, bun mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc weic bun ninh haih duqv horpc hnyouv. Tov bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc taux mbuo aengx duqv buangh nzunc.